"Ya Rasulullah, bagaimana keadaan aku pada hari ini? Tolong berikan saya nasihat yang tidak perlu saya tanyakan sama orang lain." Tikrek geujaweueb nyan. Sebenarnya memahami, menjalani Islam nyoe mudah meunyoe tateungoh cara. Hana dalam Islam geujak paksa geutanyoe beusaban mandum, hana. Dan tanyoe hana mungkin. Jadi nyang beutôi pakriban, meunurot ureuëng meunan peurintah. Nabi sahib peungarah nyang teupat sasaran droe keu Rasulullah. Jadi Nabi neuteu'oh ngieng ureuëng nyang butuh terhadap pelajaran. Nabi até neuarahkan teupat sasaran. Meunurot droe ureuëng, meunyoe tanyoe ureuëng gampông, tajak bak Rasulullah talakée naseuhat, Nabi neupeugah, "Wa'manu tsumastaqim." Nyang ka neuteupeue nyan laju neupeubuet. Bék lé neubalek-balek. Na sidroe ureuëng Badui, artinya orang kampung, orang pedesaan, orang pedalaman, keluar jauh-jauh, ingin bertemu dengan Rasulullah, ingin bertanya langsung sama Rasulullah. Setelah bertemu, orang itu meminta saran, pendapat, wasiat daripada Rasulullah. Akhirnya orang itu mempertanyakan status, "Ya Rasulullah, bagaimana keadaan aku pada hari ini? Tolong berikan saya nasihat yang tidak perlu saya tanyakan sama orang lain." Tikrek geujaweueb Nabi, "Wa'manu tsumastaqim." Santai mantong. "Wa'manu," berimanlah yang benar. Artinya, mu'minan shadiqan, lagée nyang ka neuteupeue nyan bék lé ragu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ét na droen bisa neupahami, tsumastaqim, jalani hidupmu dengan apa yang telah engkau ketahui. Hana sibuk bah. Nyoe keuh na nyang reuncana piôh beuet malam nyoe, nyang tajak tangieng kiban ka. Berarti, oh, ka hana beuet malam singoh, ka na peunutoh lom malam baroe. "Wa'manu tsumastaqim," langsung bak hadis. Ha? Hana payah trép-trép that. Cuman, ha, lé ureuëng Badui nyan lheueh geuwoe u gampông hana lé geupeubuet sapeue. Geutanyoe beutateupeue droe teuh, lhée uroe jiôh deungon iéleumé agama nyan geutanyoe akan na masalah. Hanjeuet leubeh lhée uroe tanyoe hana peulajaran agama. Tapi alhamdulillah, meunyoe geutanyoe tinggai teuh disinoe dan meunan cit ureuëng-ureuëng laén seulama lawét nyoe, lhée uroe sigoe nyan ka na naseuhat agama. Meunyoe tanyoe ureuëng agam tatem jak bak Jumat, nyoe nyang meukarat nyang hana jak bak Jumat. Nyoe nyang meukarat. Berarti 3 minggu sigoe han sép ubat. Ha, sehingga pakon han puléh-puléh, han sép ubat, han sép tosi. Ha, tapi meunyoe na jak bak Jumat, na bak Jumat siat, Minggu ka meurumpok ngon beuet. Meunyoe tatem jak malam Senin, berarti lhée uroe jih ubat. Lhée uroe mita peunyakét, hantom. Puléh, ha, hai duek-duek thot. Ha, nah. Nah, hai dang-dang puléh.